Hola a todos. En esta ocasión es un video en respuesta a Antonio Noé con respecto de cómo configurar el metrónomo con un sonido distinto en el primer tiempo de cada compás. Lo primero que hacemos es abrir cualquier archivo. Vamos a configuración de MIDI y audio. Aquí asignamos Finale BST. Vamos a la configuración. Luego a editar percusión. Aquí seleccionamos el dispositivo MIDI Smart Music. Luego aquí en mapa, el mapeo de percusión, utilizamos percusión orquestal. Aquí nos sale la lista de instrumentos, podemos escoger para asignar el tiempo 1 y los restantes. En este caso voy a utilizar yo el número 7677. Woodblock alto y bajo. 7677. Le damos OK. Y para configurar el metrónomo vamos aquí. Vamos a clic en Count Off. Aquí le damos el clic que suene mientras toca. Aquí el count off le ponemos nunca. 2 compases de cuenta previa. Y aquí por lo general está seleccionado en la fuente de metrónomo. Finale clic. Le cambiamos por MIDI note. Aquí dice entonces downbeat. Es el primer beat, vamos a colocarle 76 y otros bits 77. Damos OK y OK. Ahí escuchamos. Ahí suena el primer beat con el Eso sería todo. Muchas gracias.